le matin avec l'exercice de votre candidature. Nous sommes arrivés maintenant à 3h15 et nous terminons avec le volet de dépôt de candidature. La loi prévoit aussi que dans le dernier temps, le dernier officer, M. Sitaram, qui est à côté avec moi, recevoir des objections s'il y en a des candidats ou des membres du public ou des électeurs. Donc la loi prévoit que nous arrêtons jusqu'à 4 heures de l'après-midi pour attendre s'il y a une objection de qui que ce soit. Donc ça, c'est le travail qui nous a été fait vers 4 heures de l'après-midi. Mais entre-temps, je suis content de passer la parole à M. Sitaram pour donner un petit peu l'aperçu du déroulement de l'exercice aujourd'hui en termes de chiffres, en termes de nombre, en termes de pourcentage. M. Sitaram, vous êtes mon professeur. Merci. Bon après-midi tout le monde. Et l'exercice a commencé le matin à 9 heures et fini à 3 heures. Et comme c'est électoral, nous avons à 3 heures jusqu'à 4 heures, nous avons une objection. Et jusqu'à l'heure, nous avons une objection. Donc, mo ti anvi inform zot ki depi le matin, nou gagn 26 dépôt de candidature. Ladan, ena 24 male et deux femelles. Apre, le plus vieux, c'est ena 72 ans. 72 ans. Et le plus jeune, c'est 21 ans. Si on a aucune question. Donc là, qui la suite à partir de demain ? Quelle est la suite ? Bon, la, nou ena ziska mardi pou bann kandida, zot kapav, si ena kandida anvi retir zot kandidatir, zot ena ziska mardi a 3 heures. Kandida indepandan, nou gagn 16 kandida indepandan et 10 kandida appartenant au parti politique. Nou gagn deux candidats dames et le reste, ce sont des candidats hommes. Donc à partir de mardi, ensuite, Sa nou fini kone konbien de kandida pou ena. Exactement. Se le nouvo rezis ki sorti yer, ki servi pou bann, hein, Oui. bann parenaz. Merci. Konbien kandida pou dan la sirkonskripsion? Nou pena sa. Kan nou gagn lundi matin, nou travay matin, bann done, kan nou gagn lundi matin. Me ena boukou osi ki Merci. Et au niveau de la commission électorale, on affiche la satisfaction au déroulement administratif de l'exercice. À notre niveau, je pense que le travail a été bien fait, correctement, dans les procédures. Et il faut dire un grand remerciement aux candidats des partis politiques, aux candidats indépendants, qui nous donnent du travail aujourd'hui. Tout marche correctement d'après les procédures établies. Et il n'y a aucun problème en termes de réception des candidatures. Tout le monde est venu avec votre fiche de candidature, et merci pour votre candidature aujourd'hui. C'est ça le plus important. Et c'est un travail qui est inclusif. On ne peut pas aller avec le sentiment qu'on va accepter de tenir ça. Mais après, nous, des candidatures, c'est ça l'essentiel. Donc, nous, maintenant, à la fin de la journée, avec 26 candidatures pour les élections présidentielles de novembre. Je rappelle que M. Lagressi, qui a été là toute la matinée et toute la durée de l'exercice, peut-être que vous allez dire quelques mots, M. Rabakor. Lide se pou ed o maximum tou bann dimoun ki anvi pran par dan lexersis demokratik. Donk, si ena enn ti difikilte par-si, par-la, le commissaire électoral, le returning officer, le commissaire électoral et tout so staff fer de leur mieux pou ki aplanir sa difikilte la, olie ki dir dimoun la ki ou form mal ranpli, ou mank tel, tel, tel zafer, tel, tel zafer, de sort ki ou exklir li. Non, olie pou exklir li, le commissaire, le returning officer, le commissaire électoral et tout ce qui est en charge de la machinerie électorale fer de leur mieux pou ki nou fer li vinn as inclusive as possible. Merci. Kan mwa prosenn, napa liye, eski bann kandida pou gagn arondisman de plis? La loi, ce n'est pas la loi électorale. La loi prévoit beaucoup d'affaires dans la loi, et c'est bien pertinent. La loi prévoit aussi qu'en cas de l'élection partielle, que tous les candidats vont être admis. Je suis content de remercier le returning officer pour ce travail assidu de ce matin. Le travail a commencé d'ailleurs bien avant aujourd'hui. Le travail fait beaucoup de briefing, il y a beaucoup de réunions avec le returning officer, avec les techniciens. Et aujourd'hui, je suis capable de dire un grand merci au returning officer et toute l'équipe qui travaille avec lui aujourd'hui, une quinzaine, et la force policière pour le bon déroulement de l'exercice aujourd'hui, et aussi bien sûr aux amis de la presse. Et ça pour vous. 30 an kom kandida di group Anfors Moris pou lezileksion parsiel, e nou le montre ki se enn nouvo soley ki pe leve lor Moris, e nou espere ki atraver Rivière du Rempart, nou kapav pas nou bann mesaz, ki lapopilasion pou konn sa mesaz la, enn mesaz lespwar, enn mesaz de... Enn tipe plis, petet, ki pe anvi amenn antan ki konba pou enn zenn madam, pou enn zenn tifi, pou le meyer. Amenn bann nouvo aspirasion, invit bann zenn pou al de lavan kouma mwa, e pran kouraz dan zot de lame, parski se pa kiksoz de fasil, e ki, vwala, ki nou esey kolabor ant bann zenn, bann ene, e tou bann madam, ki nou travay ansam, toulede. Exakteman. E dan sa Moris kot tou dimoun dan bann ansien parti politik pou koumans kras lor zot kamarad, nou, o group Anfors, nou pa pou fer sa. Nou pou fer li diferaman, nou pou montre bann metod ki lanse dan lezot pei, ki kapav amene a Moris. Ek se enn Moris ki bizin krwar an limem. Me si nou pa donn sans deswi, si nou pa donn sans bann dimoun kont deswi, Moris pa pou al de lavan. Sa pei la pa apartenir a Misie X ou Misie Y. Nou le montre, kan nou pe pase zordi, nou pe pas depi Poudre d'Or, nou pe al ver Rivière du Rempart, lavil de kouraz. Ki nou trouve? Nou trouve ki bann dimoun pe travay tre, tre dir. E zot pe fer bann travay onorab. Donk, se matin, nou trouv enn madam ki koz ar li, li ve dir ki li nepli krwar dan sa politik la, li nepli anvi vote. Nou drwa sa vote. Tou dimoun bizin vote. Me selman bizin kone ki pe vote, kifer pe vote, e ki nou pe amene devan. Se pa zis bann lespwar. Nou bizin walk the talk, e se seki Anfors anvi fer, walk the talk. Li pou difisil, li enn semin tre difisil, me avek lepep, parski mwa mo krwar dan sa elektora la, mo panse ki lepep, li ler pou pran destin an lame e pou kone kisannla li vote, kisannla li donn sans, e vwala, redefinir politik. Rivière du Rempart kapav bien rant dan listwar e be the example pou bann lezot constituencies ki pe vini. Donk, vwala, mersi. Kifer ou'nn desid partisip dan sa parsiel la? Parski main issue, se enn problem infrastriktir dan Poudre d'Omelette ki depi 20 bann ane pa'nn rezoud. Sa mo pe anvi amenn sa dan piblik, o nivo nasional. Enn kandida indepandan? Wi, enn mini traffic center ki bien bizin. E kan nou fer latourne, si nou gagn randevou, mo kapav montre sa lie kot bien bizin. Deziem, e bann ti planter, ena boukou problem ki pa finn rezoud ziska ler. Par exanp, nou konn plant legim, ti bizin fer soil test nimero 1, me ziska ler pa fer soil test. Donk, ena plizier issue lor agrikiltir. Be, nou dir noumem enn pei modern, me ofet, mo pa trouv sa. Hein, mo finn vwayaze e travay dan boukou pei dan lemond, bann pei devlope. Mo, nou osi, Moris, inn devlope boukou, me ena boukou travay a fer, e se sa mo mision. Mersi. Mwa, mo indepandan, mo ena enn parti ki apel Unison Democratic Party. E sa parti la pou anrezistre dan eleksion zeneral. E li la, mo sel dedan. E dan nimero 7, wi, mo indepandan. E vwala, me mo ena lintansion al de lavan e poz kandida dan eleksion zeneral. E mo konfian ki mo pou gagne. E parski se enn devwar ki mo ena pou fer, enn travay a akonplir. Ok? Ki rezon pous ou partisipe? Ena bann problem dan nimero 7, petet isi mem? Ofet, problem la, li zeneral sa, hein? Be, nou tou nou bizin nou minister lasante. Nou tou imin, nou, a kelke pwin, nou tom malad, et cetera. Me ler nou al dan nou bann lopital, nou tou kone. Get konbien konplint ena. Boukou konplint, ofet. Ena dimoun pe perdi lavi, ena, mo tande, inn trouv zimo dan iteris, me apre zot dir enn sel bebe ne, et cetera, et cetera. Me eski nou kapav aksepte sa? Bon, ena boukou inzistis, ena boukou inegalite. Seki ris pe vinn pli ris, e bann pov pe res anplas. Pei pou nou tou, nou tou egal. Nou dir nou Morisien, get nou im nasional mem. Seki marke ladan, sinpleman an teori. Me an pratik, se pa leka. Sirkonstans elektoral dan nou pei, le FSM inn reponn pozitif parski nou enn parti etabli. Alor, nou zwir nou drwa demokratik ki nou pei donn nou, e zot pou remarke dan partou, mem dan nimero 8, mo'nn poze, mo'nn sort trwaziem. Isi osi, nou pe dir avek Lil Moris ki nou pou amenn enn bon skor e nou pou onor nou drwa demokratik. Be, se premie kandida 100% sitwayin dan enn eleksion. Ekout sa? Zot ekout mwa. Donk, Dave Sunnasy, mo sekreter zeneral parti 100% sitwayin ki'nn kree sa lane la. E sa fer apepre 10 mwa ki nou pe travay lor lakreasion di parti, ki nou striktire, ki ena so biro exekitif. Mo remersie zisteman le biro exekitif de 100% sitwayin ki'nn swazir mwa, Dave Sunnasy, kom reprezantan pou sa parsel la. Pou ki rezon? Nou prezans dan sa parsel la, be, ena enn parsel, li enn anze demokratik. E li inportan ki 100% prezan. Deziem kestion osi, eski pou ena ou sa pa pou ena parsel? Be, li dan lame Premie Minis. Se Premie Minis ki deside dan sa pei la. Li zwe konstitision kan bizin. Li desid manier ki li anvi, avek pouvwar ki li ena. Be, nou bizin demann Premie Minis. Nou, nou pa kapav reponn. Ki rezon pous leparti partisipe? Parski a enn serten moman, ti pe dir pa ti pou partisipe. Non, nou ti dir nou pa ankor pran desizion. C'était la réponse à votre question, Jean-Claude. Donk, be, nou kone ki, kouma apel sa, eleksion zeneral pe vini, hein. Ok, be, si li pe vini, nou pa kone kan li pe vini. Ena boukou kiksoz pe tande. De tout fason, nou fini demare depi apepre 5, 6 semenn, 100% sitwayin, nou fini demare dan bann diferan rezion depi 5, 6 semenn. Be, nou pe demare, nou arive diran partou. Problem zidisier o nivo Lakour Siprem ki pou kapav dirize o nivo PSC, pou latransparans, ki tou dimoun gagn drwa gagn travay, se pa par backing system, tou bann zafer la bizin sanze. E azordi, mo pe poz mo kandida pou ki bann abitan nimero 7, zot enn swa, zot anvi sanz sa sistem ki arkaik la, met bann zenn ki kapav omwin enn zour, de zour dan parlman, ki kapav reprezant zot. Me mwa, mo pa per o nivo bann kandida ki vinn isi. Se zis ki mo per, se zis Bondie ki anwo. Ek tou bann dimoun ki ena zot swa, zot trouve ki mwa, mo pe poz mo kandida. Ek zot ena enn sel swa, se zot trouve ki meyer personn ki pou reprezant zot dan sa parlman la. Ek parsiel, pa parsiel, bann abitan isi dan nimero 7, zot pa anvi okenn blef, e ena parsiel, pena parsiel. Dorenavan, dan lefitir osi, mo pou reprezant zot dan nimero 7, parski nimero 7, pou mwa, se enn zoli sif, e pou mwa, li port leboner. Partisip dan sa parsel nimero 7 la. Wi, zisteman, mo pe partisipe parski nou, dan sa eleksion parsiel la, pou la moralizasion de la politik e met an valer nou bann drwa demokratik. E touletan FSM finn prezan dan tou bann aktivite ki bann gouvernman finn propoze, ninport ki gouvernman, e nou finn partisipe plennman an faver bann lepep, e nou finn fer tou pou amenn inite nasional atraver nou bann sizesion ki nou finn fer. E dayer, li bon ki zot tou okouran, lapopilasion ki pe ekout nou, ki nou finn amenn bann reform, bann sizesion nou finn fer pou amenn bann reform dan bann sistem elektoral. Nou finn deza fini anvway best loser system, nou finn deza fini anvway lor boundaries, e nou pe atann kan gouvernman pou donn nou lokazion pou anvway lor sistem elektoral, e reform elektoral, e apre finans politik. Nou finn deza fini prepare, nou pe atann zis anonse. Se tou seki nou pe dir, e pou sa, leparti, li pe oblize pran partisipe pou nou kapav sov nou pei e nou, lepeti personn kapav benefisie avek sa reform elektoral la. Soley for. Tre for. Tre for. Bon, tou inn pas tre bien. E la grann kestion, pou ena eleksion parsiel, pa pou ena eleksion parsiel? Bon, de la, nou, ek nou bann asosie ki deryer mwa, nou deside ki nou bizin al dan eleksion parski ena bann soz tre sinp, tre sinp, ki nou demann noumem. Eski toultan bann dimoun bizin vinn reprezant nou isi a la sirkonskripsion, depi andeor la sirkonskripsion? Anplis de sa, apre zot kit nou sibitman, zot ale, zot dir, "Wi, enough is enough." Se inpe dir sa, se inpe, kouma dir, se pa pou sa ki nou ti vot zot. E anplis de sa, e mwa, mo pena lintansion vreman, vreman, amenn enn politik malprop, grosie. Mwa, seki mo demande, se inpe plis delegans. Se dernieman, mem, seki mo pe trouve, mem pa zis mwa, lapopilasion pe trouve. Nou finn ena enn Youth Parliament, kot vreman lapopilasion inn emerveye, inn kontan. E poukwa nou bann ene, right, ki sipoze servi nou de model, dexanp, zot pe detrir tou seki inn konstrir depi lindepandans pou vinn ziska zordi? Se pa korek. Mo panse ki anou ale, anou fer ladiferans. Biensir ki eleksion, petet ki nora pa. Me mo panse se mo devwar. Se mo devwar, mwa, enn dimoun ki abit Larivier di Ranpar, ki deza et, mo ti deza et presanti pou et kandida an 2005 pou le MSM. Mo pena mwa rien kom leson a done o gran parti. Rien. Right? Le leaders, zot kot zot ete, mo pena nanye pou atak zot, mo pena okenn leson a done. Right? Seki mo dir zot, si zot anvi rann nou enn servis, donn nou bann kandida de proksimite ki pa pou vinn dir nou apre enough is enough. Parski mwa, si mo pou dir enough is enough. Nou fer lexersis ki ti bizin fer. Se enn lexersis dabor de sivism, kouma dir li taler la, nou panse ki le gouvernman finn respekte le reg konstitisionel e nou finn ader a sa. Nou, mem si nou panse ki se enn eleksion ki pa pou ena lie. Azordi, mo dir taler la, se le debi d'enn kanpagn pou lezeleksion zeneral, pa pou eleksion parsiel. Se le debi de kanpagn pou lezeleksion zeneral. Parlman pou disoud, sinon gouvernman ti pou fer lezeleksion parsiel bien avan, parski depi 6 mwa sa siez la. Bon, li pran, li pous le pli lwin kapav pou fer sa eleksion parsiel la, e eleksion parsiel la, li fer a la dat, kouma dir, nou a kelke semenn selman de la fin de se prezan manda du lezislatif. Donk, pena, fode pa nou fer bann ilizion. Se enn gasi si al fer enn eleksion parsiel, 3 semenn apre, lerla disoud parlman, pou al fer eleksion zeneral dan bann semenn ki pou swiv. Anou et onet avek noumem, pa pou ena eleksion parsiel, me li debi d'enn kanpagn pou lezeleksion zeneral. Le mouvman patriotik finn dir li, nou pa dakor, nou pa ti dakor, nou pa dakor, me nou prezan zordi pou partisip dan sa ze demokratik la. Nou respekte bann linstitision, e la koumsa nou prezan. Nou osi prezan parski nou swet fer travay ki kontigne, fer travay ki nou fer depi 4 an dan lopozision. Savedir, vann le prodwi ki ete le mouvman patriotik. Nou anvi poz nou an alternans. Nou finn dir depi 4 bann lane ki nou anvi fer lapolitik otreman. Nou finn amenn enormeman dide sur la plas piblik. Nou finn fer, dan boukou plas, nou al fer kongre, nou fer rasanbleman, nou fer tou. E nou pou kontinn fer isi osi. Donk, li pou enn kontiniasion di travay ki nou finn fer depi 4 bann lane. e li pou enn lokazion egalman pou al dan bann kartie, dan bann rezion, dan bann landrwa ki nou pa finn ale, par mank de tan, par boukou rezon, pou le bezwin finansie osi, hein, pa fer ilizion. Nou ti pe koz enn gasi taler la, me enn kanpagn elektoral kout boukou larzan. Malerezman, pa finn vot sa lalwa lor finansman bann parti politik. Mwa, mo swete ki ena enn reteni dan depans ki fer o nivo de bann, parski li, ofet, ki li fer, li viol sa prinsip mem, prinsip de demokrasi, kwa. Si nou fer enn ekse dan bann depans o nivo dez eleksion, li parsiel ou zeneral, eleksion zeneral pe vini, e li bon ki nou koumans atir latansion. Taler la, mo ti pe poz kestion avek enn returning officer, nou gagn enn kod detik. Li interesan sa kod detik la. Dernie eleksion zeneral, nou ti gagn kod detik. Mo dir, be sa kod detik la, eski kapav met li an plas, al pli lwin avek sa? Savedir, fer li vinn obligatwar. Malerezman, non. Kisannla ki responsab pou sa? Se bann politisien. Linn dir mwa li, e li ena rezon ki linn dir mwa. Se ou kan ou al dan parlman, dir, me pas lalwa la, ou fer li vinn obligatwar. E sa, pardon, li fondamantal sa. Si nou anvi, kouma dir, pous lademokrasi enpe pli lwin, nou bizin enn kod detik, nou pa kapav pli, regard seki finn arive dan Lenn. Dan Lenn, dan kanpagn elektoral ki finn ena resaman, finn ena bann depite ki interdi, bann kandida ki interdi de kanpagn parski zot finn tenir swa bann langaz pa korek, ofansiv ou whatever. E answit, finn ena bann konportman ki pa dign d'enn parlmanter. Donk, finn interdi zot fer kanpagn pandan X nomb de zour, finn ena 72 er, 48 er, 24 er, e nou finn trouve sa. Kifer Komision Elektoral dan Moris pa finn ena sa pouvwar pou lezifere? Mo profit lokazion osi pou dir ki enn parti politik, zordi, li pa enn antite legal. Nou tou nou koz transparans, tou dimoun koz transparans dan Moris pou bann bezwin de kanpagn elektoral ou finansman de parti politik. Eski zot kone ki enn parti politik napa enn antite legal, ou al ouver enn kont dan labank, zordi avek tou bann regleman ki ena an term de compliance, financial compliance, li extrememan difisil pou enn parti politik pou ouver enn kont banker. Ki manier nou kapav aplik latransparans si samem le b.a.-ba d'enn finansman pa agree? Enn parti politik bizin ena enn lexistans legal. Li pa kapav sanpiyone alavey d'enn kanpagn, alavey d'enn eleksion zeneral, pou enn seri parti politik pou leve, pou kree, e apre, li disparet. Enn parti politik ena enn lexistans, li ena enn vi, li ena enn travay ki li fer lor terin, e li bizin ena larzan, li bizin ena finansman, li crowdfunding, li sponsoring, li internal funding, tou. Tout est possible, me selman bizin fer li dan latransparans. E latransparans ve osi ki kan ou ena larzan, ou deklar li, ou depoz li, ou met li dan labank. Fode ena kont banker. Ena bann parti politik, ena bann kont banker dan lepase. Ena bann kont banker dan lepase, me yer zot ti ena li, avantier ti kree li, zordi li extrememan difisil. Vwala, nou swete, nou, ki sa kanpagn pou eleksion zeneral la demar kouma bizin isi, e li ava kontigne dan bann zour a venir. Ki'nn pous ou vinn kandida? Servi lepep. An gran parti, vedir, o nivo nasional. E se prosedir la parey o nivo Moris e Kanada? Non, prosedir pa preske parey. Ki motiv ou pou... Ki motiv mwa? Be, kan mo revinn, retourn isi pou abite, preske pou Saint-Aubin, la, avek lafami, tousala. Me mo trouv sistem la, sirtou lapolitik isi, se bien, bien korip. Bizin enn operasion netwayaz. Nou bien bizin netway sa. Si nou pa netway sa, vedir nou bann zenn pandan next 40 years pou dan problem. Ena boukou, boukou det ki nou bann ti zanfan pa pou kapav peye avek sa trin la, avek boukou lezot zafer ki pe pran. Pa'nn pas par bann voters, pa'nn pas atraver, pa gagn larzan, gagn kickback, tou sort kalite kiksoz ki ena. Alor, nou pa trouv sa korek. Ti anonse enn lot kandida, e kifer mintnan se ou ki pran? Bon, e pou bann problem familial, e Amika Badiane bizin deziste. Alor, be, inn nom mwa pou soz, pou kandida. E li inportan ki nou gagn kandida sa eleksion, li tre, tre inportan, parski nou anvi sanz vizaz politik di pei. Toultan ale avek mem dinasti, inn ler pou lapopilasion sanze. Me nou, o Front Liberasion Nasional, nou ena enn program gouvernmantal pou diriz lepei. Alor, nou anvi enn vre sanzman e pou lapopilasion, e ena de mo kle ki nou tenir a ker, se laliberte e ladignite de lapopilasion. Nou anvi ki popilasion retrouv so dignite e nou anvi ki zot lib. Parski zot kone aster la, mintnan, kouma li ete, sitiasion kouma li ete, lor kestion meritokrasi, lor tou, e ena boukou bann problem ki ena, ki nou pa kapav kontigne avek. Vwala. Dabor, mo bizin dir, Agathe, nou fini koumans fer bann depans, pa ti bien. Tou Morisien, tou Morisien, san exsepsion, pe dir ki se enn gaspiyaz de larzan piblik pou fer enn eleksion parsiel, kan zis apre, parlman pou disoud. Nou pa mem sir si kandida la pou resi, si li eli, si li eli, kandida parlman. Mo fer ou rapel kan Arvind Boolell ti eli dan 2018, konbien letan zot fer li atann pou li rant dan parlman? Sa ti bien pou tou. E se enn gaspiyaz de larzan piblik. Selman, linpo, li fer pa mal, parski pa so larzan sa, larzan piblik. Depanse, seki li pe fer, toulezour li pe fer sa. E dezieman, si ena eleksion parsiel la, e bann elekter nimero 7, lokazion sanksionn Anerood Jugnauth, Pravind Jugnauth e Kamel Saint. Pou de kiksoz. Dabor, pou zot mansonz zot ti koze, enn pou Premie Minis, Lutchmeenaraidoo pou Minis de Finans, e zot pou fer mirak ekonomik. Me deziem, pli grav ankor, zot gagn lokazion sanksionn traizon Anerood Jugnauth, kan li finn trair vot sakre bann elekter nimero 7, Moris an antie, an metan so piti, fer li vinn Premie Minis san pas par eleksion. Ki ou lopinion lor sa kandida di MSM, Vikash Nuckcheddy? Prezante yer, ou ena enn komanter a fer? Mo pa mem kone, mo pa kone. Eski li kone ki parti li pou gagne? Mo fer ou rapel. An 2005, bann la gagn eleksion, me Kokoum gagn 67,5 poursan vot. Mo fer ou rapel. Jeetah, an 2003, lalians MMM, MSM o pouvwar. Jeetah inn fout zot kandida, Prakash Mandura, enn rakle. Eleksion parsiel. Ena de lexanp, hein. Ena lexanp Arvind Boolell limem. Ou kone, avek mwa, zot konn manti. Rapel, si eleksion vilaz, parlman, nou pare, fini vot bidze, tou. Apre, souve, enn mansonz. Pou eleksion parsiel nimero 18, zot vinn dir, tou, nou ena nou kandida, nou ena nou kandida. Apre, kouma nou trouv Arvind Boolell sove, la, zordi, met enn kandida. Nou, sa soutien ki pe gagne, li net e kler, se pa enn soutien pou mwa, se enn soutien pou le Parti Travayis. E tou kone ki Parti Travayis reprezante. Li bien tris pou mo dir zot. Kan ou pe fer politik, bann bases kouma bann la pe fer, enn verite dernie 5 an, kan zot get bien, zot bilan, konpar sa avek nou bilan. Ki li o nivo linfrastriktir, ki ou pran ou airport, ou pran road network, ou pran trade, ou pran batiman, ou pran lopital, ou pran health center, ou pran bann social welfare centers, ou pran bann sport playground, ou pran ninport ki kote, ninport ki domenn, sa se Parti Travayis. Modernizasion linfrastriktir piblik, se Parti Travayis. Biensir, nou ti ena ankor boukou pou fer. Malerezman, dan nou ti lespas, nou pa ti kapav konplete, me nou ti ena ankor boukou pou fer. La, dernierman, zot inn remarke, 4 an edmi, pena nanye. Nanye pena. Aster pe presipite. Alor, tousala ki fer, parski pou zot, tou zafer se elektoralis, pou nou, nou gagn koumsa. E dezieman, sa klima sosial, manier finn dezenere. Zame, zame pou krwar, pou sa ki bann la dir, 2003, Parti Travayis, 2003, Navin Ramgoolam, amor dan lepok Navin Ramgoolam, ti pe kapav respire. Zordi, get klima sosial, get lalkol, get aksidan. Dan nou lepok, enn malere perdi lavi, nou kone, li bien tris, me minis bizin demisione. Santenn dimoun ki mor dan semin. Apre sa, zot ti fini aret kit kamera, zot ti fini pas lalwa, nou ti ena penalty point system, sa osi enn lepok ti fini arete. E tousala donn nou enn lide ki manier bann la finn dirize dernie 4 an, 4 an edmi. Aster la ki zot pe presipite, pourtan lavi eleksion, e pou nou, sa, se koumsa. Pou nou, li ti enn way of life. Travay without fear or favor, travay, konsantre lor travay, nou pa ti mem get rezilta. Enn defwa, li arive, nou fer enn bon travay, enn bon plan nou fer, kapav so rezilta piblik pa finn apresie, me pli tar li pou apresie. E nou, nou ti pe travay dan sa sans la. E li malerezman, li pa koumsa zordi. E la, mo pena de dout ki avek le Parti Travayis, sou leadership la, nou pe apare, nou pe al de lavan. Eski parski sa parsiel la, pa enn sertitid, eski pou menn enn kanpagn enpe pli light, enn kanpagn pou mwin prezan lor terin, parski pa sir pou ena eleksion la? Pou mwa, se ki mo kone dernie 40 an, toulezour mo lor terin. E pou mwa, li pou enn natirel, se mo pa lor terin. Enn kestion, Madam Lam, eski ena bann rasanbleman previ dan le zour a venir? Mersi, misie. Remersie le Electoral Commissioner e tou so bann ofisie, e osi, ti a kontan remersie tou bann sinpatizan de nimero 7 ki azordi zot finn vini an mas, bien, dan ladisiplinn, e sa, se interesan. Donk, nou, nou kapav dir ou ki nou krwar dan disiplinn, nou krwar dan lalwa, nou krwar dan seki bizin fer enn eleksion. E azordi nou kontan, nou pa pe vini dir ou, ou mem ou trouve, bann zournalis trouve zot mem, le temwagnaz, se zot ki avek se gran nonb ki finn mobilize dan nimero 7 e konpare a Parti Travayis, zot mem zot rann kont, PHU finn disparet konpletman. Donk, seki zot mem zot finn aksepte perdi, nou, nou pa pe dir sa prestoman, nou pe dir ki sa, se enn travay ki finn fer. Nimero 7, se enn bastion MSM. Sir Anerood Jugnauth finn la depi plis ki 50 bann ane, e li finn montre prev. Answit, nou finn ena le kamarad ML Rutnah ki la kom depite. Nou pe travay ansam e azordi nou pe prezant enn kandida ki dan la sirkonskripsion, ki la parmi boukou nou finn swazir. Se pa li tousel, nou finn swazir li. E mo bizin remersie le kamarad lider, Pravind Kumar Jugnauth, ki finn fer enn tre bon swa, e ki le Pravind Jugnauth, se azordi, si tou sa dimoun la ki nou vini, se enn travay ki le Premie Minis e le gouvernman finn fer, se azordi a la rekonesans du Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, pou tou le bann sinpatizan ki vini, e osi, nou bizin remersie zot, e nou remersie lapres. Zot bien zanti, e azordi nou finn bien, e mo bien kapav dir ou ki nou remersie tou nou bann koleg depite, minis, dan gouvernman ki finn donn soutien, e sa disiplinn ki nou montre la, se extraordiner. E se sa ki Pravind Jugnauth toultan finn edik nou, toultan finn gid nou, e nou pou al dan sa direksion. Donk, pou nou, se enn eleksion parsiel ki nou, nou krwar ladan sinserman, ki nou travay. Pou nou, seki travay, e travay la pa finn koumanse azordi. Travay la finn fer depi ki nou dan pouvwar, depi 2015. Answit, finn ariv Pravind Kumar Jugnauth kom Premie Minis. Azordi, lepep antie ki soutenir le Premie Minis, sa bann travay ki pe fer, zame, zame vi sa. Donk, mwa, nou finn, azordi, nou enn kandida, nou pe soutenir, li enn kandida bien zanti, e li aksepte tou antie dan la sirkonskripsion, tout lakominote, tout relizion, tou ansam, nou finn swazir li, se enn dimoun vreman, se enn loner a nou. Le lider du Parti Travayis finn dir ki le kandida Ned Philippe li gagn rakle. Ki ou ena pou reponn la? Ou kone, mo pou bizin dir ou enn zafer. Kot li ete? Kot li ete? Li avoy beti manze. Li avoy beti manze. Vini koumsa. Donk, se sa ki inportan. Pa vinn asize laba, dan kot kotomili. Dan larogan. Manz sa ti kotomili, apre koz. Voilà pourquoi je connais pas. Bon, dabor, mo remersie le Premie Minis, le lider du parti MSM, Onorab Pravind Kumar Jugnauth, ki finn swazir mwa parmi tant d'autres pou et kandida dan sa eleksion parsiel la. Mo remersie osi le lider de ML, Onorab Ivan Collendavelloo. E answit, tou sa bann sinpatizan de nimero 7 ki finn akeyir mwa favorableman apartir yer, zot finn trouve ki bann seki ti prezan dan rezional, e mem se matin, dan rali, finn gagn plis ki 400 loto ki finn ansam avek nou, finn siyonn enn parti de sirkonskripsion, la nou ena enn parti de la sirkonskripsion isi, me la nou finn demontre, nou finn aksepte par la sirkonskripsion. Mo pe pran enpe letan pou obzerv topografi politik de la sirkonskripsion, e swit a sa, apartir demin, nou pe desann e nou pe travay nou stratezi ki nou ena pou sa kanpagn. E kandida DSP, Democratic Socialist Party. Bon, e rezon prinsipal ki nou rant dan sa parsiel la, se pou fer sa abitan dan nimero 7 la, epi popilasion an zeneral konet DSP, Democratic Socialist Party. Bon, sa ki'nn arive pandan plizier zane, finn ena bann gouvernman lepase, dakor, sou Travayis, sou MSM, inn ariv ler pou nou sanze, dakor? Se bann nouvo ki bizin vini, nou bizin enn vre riptir. Finn ena tro boukou koripsion, frod, et cetera. E la, nou bizin vini avek bann nouvo dimoun ki donn enn nouvo vizion, enn nouvo lespwar de Lil Moris. Voilà. Kot ou abite? Mapou. Kel az? 50. Dir mwa enn tipe, ki bann problem dan nimero 7? Bon, bann problem, tou dernieman, ti ena problem inondasion. E ankor enn fwa, gouvernman presedan ek gouvernman aktiel pa finn fer gran travay kote inondasion. Ti ena Cottage, epi Piton, Mapou mem, Fond du Sac, et cetera. Epi kote bann zenn, nou pena tro bel infrastriktir, e problem ladrog, tousala pe vini, se parski sosiete bien dezorganize. Alor, nou bizin bann nouvo ki vini organiz tou. Apel mwa ou nom? Niraj Kumar Desnam. Ki ou fer dan lavi? Mo kontab. Dan 2010, ti ena enn eleksion parsiel dan la sirkonskripsion nimero 3. Le komiser elektoral finn deranz tou bann indepandan, tou bann parti politik inn deranze. Inn fer nou met nou kandidatir, apre sa, eleksion pa'nn fer, inn vinn lor eleksion zeneral. Mwa, antan kom lider di parti politik, mo ti partisip dan sa eleksion, mo vinn partisip dan eleksion parsiel dan nimero 7, dan 2003. Zordi, dan sa eleksion parsiel ki'nn deroule azordi la, le komiser fer nou met enn kosion tou bann indepandan ek tou bann parti politik. Si arive, parti bann la pe dir, "Ah, eleksion pa pou fer sa definitivman." Mo kone pa pou fer sa. Se pe blefe sa. Me selman mo dir Momo, si sa eleksion pa fer, eski misie le komiser elektoral rekonet pou retourn nou nou kosion 1500 roupi? Nou'nn travay par lasuer de nou fron. Kestion enn. Deziem, so dokiman konserne, li bizin mansione dan so code of conduct. S'il vous plaît. Dan Code of Conduct, eski le komiser elektoral ena sa in writing, si eleksion la pa fer, li pou retourn nou nou kosion de 1500 roupi? Li napena. Li blank partou. Li blank partou. Le vwala. Li pa mansionn zame sa, li blank. Lalwa, pena lalwa pou okenn parti politik. Pou blefe sa, li pe blefe sa kosion la. Mwa, mo travay par lasier de mon fron, mo ti kontan, mo kone eleksion pa pou fer, me selman antan kouma enn om piblik, mo vinn met mo kandidatir. Mwa, enn om tre, tre zanti, e dayer, kouma mo dir fransman, apre 13 an, mo premie parsiel dan nimero 7, sa se mo deziem parsiel ki mo pe fer dan lasirkonskripsion nimero 7. E lepep inn dir, zot pou vot ke parti malin, zot pa pou vot ni 220 milion roupi dan kof, e zot pa pou vot bann dimoun ki vreman, ki pas par linpo, zot pa aksepte sa. Le vwala le mesaz parti malin, fer konfians ek parti malin, e parti malin pou fer konfians ek zot. Mersi tou bann zournalis pou zot kooperasion. Se gras a bann zournalis zordi, Lil Moris inn gagn lalimier.